Pasará sana.
Tölfræði og eitthvað alls konar dóttarnar. Já. Það veist ekki hafa áhrif á henni? Nei. Það bara vona springi ekki tala á henni? Já.
held ég orðið klárt, undanlega. Já, við erum bara niður það. Mikið af því að kíkja á það. Það er bara ekki aldrei gert það,
Ég er ekki bara best að Zoom og fylgja. Jú. Þá verður þetta svo vant í Já, maður að reyna náttúrulega en þú Zoomar af, eða ég veit ekki alveg, það er það. Það tekur bara leið, sko.
Giusta discussione allora fate no, forse bravire siamo battuti Ég vissi ekki að nei, þeir eru fyrir núni og svo aftur og féliðið spyrir líka tvo leikar. Já, væntanlega. Já, það er eiginlega stefnt á dagskránni að ég fór að vera með sem ekki komið. En er það alveg svona? Já. Já, og sveitt. Já.
Nee, mijn man. Nee. Nee, man. Jonen. Nee. Een Willem van een half. Ja, oké. Jij gaat Ja, ik ken het wel. Maar je moet zeggen, nee, je zal het nog mij in één blik zien.
Já, ég ætla að pröfa. Ég get bara að taka sér sér. Jú, en ég með að breyta, kannski breyta og en ekki 0-0. Þú er að lýsa líka. Þið rettið þessu. Þið eru skástir. Já. Þið svona haldið eitthvað ég kann á þetta að horfa hérna. Ég er bara að horfa á þetta. Ég kann heldur ekkert á þetta sko. Ef maður horfir á þetta, það er svo mikið í sig við mig sko. Fyrir? Varst það að spyrja það? Nei. Já. Er þetta smoothie eða? Hvað færði hérna? Hei, er þetta byrjað? Þetta hefur verið frábæra síðan leikurinn minn var. Það var eftir leikurinn minn og það er þegar. Það eru start, stopp. Kristján, getur þú byrjað klukkan þarna? Já, bara þannig að flautar. Hvað er þetta? Þetta eru það hérna. Bara þennan flautar. Ég skal sitja stað hérna. Nei, það er ekki rétt. Það er búið.
Nej. Strax. Fare, straight ut. Olle! Mau. Ja. Sei? Anche ciao. Ah. No. Ja, man det.
gerir þú mikið svona ímjössverðum minn. Já, Það er ekki snið. Já, aðeins skrættanir ef eitthvað gerist í kemur. Yes. Ok. Ertu ekki á tánu? Maður er að lifa sér kóka í smástund áður. Heitir á þetta. Þetta er bara gáðum að taka eftir þessu. Yes. Okay. Ertu ekki að hýta núna? Ég er ekki K4. Ég er K3. K4 að kemna. Já. Þú kannt alveg að mynda það. Já, ég var... Áttu þið eitthvað að vera eitthvað lengur, eða? Áttu þið eitthvað að vera lengur? Nei, þú veist. Það var svo að ég taka hann með þig. Þú veist. Ok, þá var sagt mér að mæta 16:10 sko. Já, þá fresta nokkur leikjum og eitthvað þátt. Já, ég skil. Það eru fleiri að fara að gera þetta. Það er bara þú. Já, það kemur eitthvað eftir mér. Ég sem fyrir að gera þetta. Kósið. Já, maður þannig að stjórna þessu sko. Það er vel. Þannig að vera þessu annað sko. Þannig ekki að vera bæði.
Þetta slíta þér að... Ekki að fara ekki til. Nei, hann fyrir ekki niður. Nei, það er að... Ég er ekki með svona háasokka, en ég þarf að hafa aftur. Getur ekki verið? Skilaði ég það bara... Já. Hei, það er með bakkum. Ég klæði mig um hann. Hæ? Hann er bara hann. Þú sérðu hann? Já, Pálmur, Sigga og Gagga. Bara allir leikmenn á YouTube, eða svona á kóðum. Allir leikmenn? Já. Mikki, ekki svitna mikið. Erik, när han kommer rätt med klockorna. Nej, skorna. Nej, nej.
svo leiðilegt að spila móti. Hann er með kommur og það
svona sumar. Það er næsta verðum ekki svona mikið og það er svona túnir. Það er svona, ef við erum að taka sér hér og hafa svona hérna, áræðan svona, eins og mello bá, la mello bá. Ég sagt ekki hvað það er. Hann lítur út eins og það er sko 89 og þannig. Já. Nei. Já, ég meina að hann er svo mikið stygg sko. Það lítur út að hann horfir svona á hann. Hann horfir á það, það var svona eins og það er og þú fiskar á þetta Oi, esse aqui.
Áfram strákar. Nei. Hvernig virkar þetta? Já. Á ég að vera myndavélinna? Þú veist það ekki að vera myndavélinna? Ég veit það. Okkur sér maður ekki neitt í gegnum. Einhversending. Þú á... Ég er bara fremna og... Já, flottum við. Ok. Ég er það að gera núna. Þú veist, kemur þú út og gera þetta? Já, sko, ég á ekkert að gera það. Það er bara svo sem það var að græða. Bara hvað? Ég kann ekkert á það. Ég bara... Ég gef það þú sko... Það sem stakka. Einar! Já, ok, þannig að þú... Já. Ert alveg með þetta. Já. Hei, styrir hvað leikir? Easy tap. Já. Nei. Bara ekki. Það var hjúður og... Eins og ég sagði. Eins og ég sagði. Seinast ég var það var svona list hérna. Hérna? Já, ég skal bara aðtöku hvort ég finna eitthvað sem við með. Tígar! Hérna. Ég var sko á Sigga. Sjö. Tígar. Ekki. Já. Hei, Fyrir Þannig að þú getur græða þetta stað. Velger. Án síðasta bíl. Ég er búin að setja liðið. Ég hára það fyrir. Hvað heitir þú? Nei, hinn. Tristan, hvað var það? Ég gerði það þannig. Hvað? Það var liðið mínúta. Ég var alveg summa að Sigga. Það á að vera... Þú veist að þeir geta séð þetta svo, og þeir skoða þetta á þetta verður netið. Heyrðu, ég verði þannig að... Hún er minna kamerum. Ó, ok. Ég var bara summin að Sigga. Já, Sigga. Ég gerði það. Já, það var ennum. Breki, ekki vera á takka þér. Gef þessum séns. Enga séns. Nei, ekki séns. Takk. Góð. Nei, ég er ekki það. Þið erum ekki það. Hann er soppið mér. Rakel! Hagna? Ok. Já. Rakel! Ættir þú að Sandgerði eða eitthvað Dalvík eða eitthvað? Ha? Hauganesi? Hvað er haldið þið núna? Nei, ekki lækka mig. Æ, ég ætti til það. Ég leiði þig, sko. Alveg. Já. Tristan, þetta start. Já. Æ, ég ætla sko að gafa ríflexið. Tristan, Káa er heimaleg.
Jú. Ég er bara eftir, ég er með í símanum sko. Ok. Ég segi það er næsta. Já. Nej.
Ska markið bara? Ég veit það ekki. Nei, eftir að gera það? Nei. Það er svo hvað að gera. Ég var bara að setja eitt nú. Hann að þessi stendur háa. Niðri. Þetta? Já, ég var að setja þetta inn. Vá, þetta er ekki fullt. Geggjum. Viki, ekki eyðileggja þakkar við svitanum.
Þetta þeir heita Hamrana.
Nei, held ekki. Allir leikir eru aðgengilegir á YouTube og verða það áfram. Skemmtilegt saman, búin að gera betra eftir. Ekki að þannig!
Ég þarf samt að alveg þú með þetta núna. Ég stu Næstu leikur. Það er K1 Höttur Sindri. Og svo er Völsungur og K2. Það er ekki rétt hjá mér. Það er hérna, þetta er leikurinn sem var, K4 og Hamrarnir. Já. Þessi næstur, K1 og Höttur Sindri. Ó, ok, og svo Hamrarnir aftur. Já. Hamrarnir til. Hey, what happened? Já. Skulum sjá til eftir leik. Ætlaðu að gera klefa? Nei. Aron, tveir. Nei, hlusta. Heyrðu, ef ég finn ekki hérna leikjalistan, þá er annar að koma á vaktunni. Ég segi nú bara að koma hérna og segja milli leikja eða verður þú hérna eitthvað? Ég er að vera til 17:50 en næsta hjálparinn úr matnum er vikið, þannig ég er alveg... Þá græja þeir það bara. Já. Sjálfvararnir eða eitthvað? Já.
Vicente, dame la tripa. Hey,
Hvað með þetta? Þetta gáði það klálega ekki það. Já. Það var úr. Já.
bein sem er bara
Ég skýr. Þannig að það lítur út svona þú fyrir það.
Já, ég man ég að 17.50 eða 17.5 í mánu. Hann veit af þessu.
Nei. Ég unnur var að fá það. Þú ert búin að því? Jú, þú veist, ég á að vera búin. Þá máttu bara... Já, við gerum saman þetta. Það er bara hérna. Og fylgjast rólega með. Og svo zoomar við sér hérna. Þegar boltinn er nálægt markinu. Ég ætla að ná í kortinu og kópa kynna hérna.
Ég er alltaf ekki að vera Það verður hérna dökk sólkláð og með benni líki. Það er ekki að Ég sögðu mér að ég kemst ekki út. Sýttur upp um því.
Sjóðu komið á. Ísvoldi hann feitar. Þannig að sjáu þá að vestur er heimalið þannig. Skil. Ég reynar að mættu þegar næsta lögumur. Ég ætti alveg ekki lögumur núna. Svo er stelpa með þér. Svo er stelpuleg líka. Svo reyndar. Sítt tvímóttu. Þá er ég búin með stelpuleg líka. Og Karin bara er og svo Bergum Baldur sem ekki það er.
Vilja laga þannig. Sí, he visto realmente.
Hvernig er það? Æ, það er svo stíft. Ég sá ykkur á hana bókstæðan. Hvað er Magnar? Já.
Eða
í tölvunni? Það stendur stopp og start. Í tölvunni? Neðarlega ofan. Endurstilla tíma. Það er ekki enn sem tíma, það komum við nú. En nú stilla það eitthvað. Ok. Svo getur við liðið. Verst, nefna. Já. Áfið og völdsökur. Við kunum Ekki svo smá. Ok, skrifa liðin. Ítt að starta að flauta. Hvað er það að mynda? Já, ég þarf ekki að flauta. Ítt að skjó. Ég er búin að... Hvað er liðið þetta? Hei, þú kannar ekki þetta tók. Nei, völsum. Númer 6. Í hvaða liði er 1, 2, 3? Í hvaða liði er þið? Er þið völsum 1 eða 2? Ok. En hvað er hitt? Á móti hverju verið að spila? Vesturinn. Nei. Þetta er ekki. Byrja hann. Já. Alla þetta kom með kleina á þér. Alli, er það ekki Fjarðabyggð? Það er að koma með kleina á þér. Það er ekki að kleina á þér. Er því svo líka? Já. Já. Sjöman.
búin að þetta.
Leynuvaktin að koma. Tillast lengi? Já. Ég talaði svona 80 mál síðan. Já, ég fáði það. Við setjum þessu í slitt. Eða ekki? Potaði vinstra megin á hól. Það er bara nóg. Það er alveg heitt á hreinu þarna. Þú kemur við að þeim. Og hvað með maður? Já, ég er þetta hlýjar sko, ég var spóð hérna sko. Að setja eldin á svoleiðis. Var vestri ekki alveg örgulega í vesti á? Og Tindar stóð ekki í vesti. Já. Voru þau í vesti? Já. Það var ekki tölum, það kom úr 4-0. Ég var í 4 sem að taka. Og Tindar hafa 3-0. Ég bara eins og því, það var ekki 4-0. Lóðum að spila heimilega gæstinni. Ég tók ekki eftir. Ég tók ekki eftir fyrir einhverju. Ok. Þú tókst sjálf. En sko, þú tókst eftir. Já. Hérna er það fjallað einherri. Nú sagði ég bara þetta var ekki tölvunni. Það var það. Það er bara að ferða þetta. Til eru þið fljótar. Það var sami sem að höfðu sýndir þetta. Þeir eru fljótið fyrir myndaðinu. Þú fyrir það. Þú myndi það. Ég segi kannast það mörginu að ég má núl setja bara og... Já. Það er bara stafn. Yes. Ef þú gleymir það, það er ekki þannig. Já. Þú tegur annað aðra fyrir mig. Gleymdi það eitthvað. Það er 10 hundar hér. Þeir eru bara... Starta það 10 hundar spilni. Nú gera það. Nei. Heyrðu. Ég listi næst í aðra svo. Á ekki. Það var aldrei dæmt í okkur. Já, það var umvist að ég eftir þetta bara á Facebook. Hvernig hann... Stendur við bara í sem þetta. Úrsölu markmann. Það er stöðum. Það er náttúrulega minn okkar. Minn okkar vegar ekki. Minni hennar. Vegar ekki. Já. Það er nýbyrja að ræða. Já. Þessi hérna nummer 6. Það er hlutfóla í það með okkur í. En ekki með hérna tvo bestu þarna sem eru með öðrum flokk eða... Hver? Það voru svona. Já. Mottan tala. Fleiri? Já. Já. En sko ég var ánægð með... Þetta er líka Muffins og Þessbæður niðan. Og Mottáðu hverjum. Ég var rosa ánægð með strákana í fjörða í henni þeimleik. Aron og Beggi er bara flottur í miðjum sko. Þeir hafa aldrei spilað það. Það er rosa vel og svolítið vel sko. Þessi er sko fast með hinir ekki vera...
Já, sjúma þetta út. En það er ekki allir með svona. Hversu? Ekki allir, ég veist hvað það er með. Það er þið? Ég veit það ekki. Ég sá þarna markið sko. Þetta. Já, boltinn þarna. Úps. Þú ert andrís að taka vídeo á loftinu. Fyrirgefðu, mamma. Ég sko þetta á loftinu þarna. Ég var að horfa á leikinu hjá okkur hann á móti IBVF. Ég skauti eitthvað, það var hræðilegt. Ég sko eitthvað bara einu móti marki en ég skauti í neti. Já, þessu er sko. Hvað segir? Já. Takk fyrir það.
Ekki fyrst. Ef við ælum öllin, hvernig skipta ykkur?
bókninni ykkur. Vestrinu í staðan fyrir og það var það lengi að laga Það var TV Nei, það var 1-0 og við varum gett lengi 5 mínútur og það var 1-1 og svo þegar við vorum búin á 5 mínútur þá var Já, af því að sko það var svo mikið á það takkur það var fyrst 1-1 fyrir heilinni og svo 4-0 fyrir þessu og þetta var en við fórum það ekki Já Ég ætla að sjá hvað Búi getur gert þetta, svo ég hótt. Næja,
bara sjá hverju eru. Við varum á tveir. Þarna skrifa þú tveir. Já, þú mátt sko tveir sko. Já. Og það er ljósinn. Það var stórskottsbyrði. Þetta að greiða þetta. Nei, þetta er hann Ágúst Stefáns og pappans. Já, pappans. Það skal vera rétt. Það er það fyrir glæsilegt. Svona, já. En það er komið aftur á morgun. Þetta er bara kleinu. Ég er ísverð komin í núna. Þá veit ég þessi bara einn leik, nema 40. Ég manna það ekki. Hvað áttur það ekki? Manginn sem ég að koma. Ég var eftir að koma því. Stillar. Og svo gerir líka mörkin. Vírus gestans. Og þetta er lík. Þetta er lík. Svo bara skilur við þetta stekkur og skilur við eftir. Og hendi kannski í kaffikönnunni og kaffisjóðunum upp. Já. Ég tek aðra könnu núna og skólan, þannig að það var ein kaffikanna og kaffisjóðun. Já, herru, við erum komið á kamerumann. Ha. Ég er að tala nýja kamerumannin, það er. Ég aðstoð. Er ég aðstoð upp eða? Ef þú vilt. Ég veit, þannig að þú er bara að nútskjöða. Það fyrir svo helstækur í. Þú verður að taka þetta dóma út. Ágústa, hún lítur að vita sér 30 mínútur. Þannig að hún veit ekki að sér 30. Yes. Ef fólk bara vissi að Andreas spila Bóas og búið Svangalar hérna uppi. Ef fólk vissi þessu, Já. það var 500 manns húsum.
Hann er með möllet þessi. Tíja. Já. Brjótari dómar. Já, rauði barn. Þetta er snilt. Rauða barn. Já, bara nessan. Usch! Andri, veðar nú. Hver var á línunni? Hver klikkaði hérna? Var það rauða barónessan sem klikkaði? Ágústa, líst þér ekki það nafn á hörpu? Rauða barónessan.
Hvað sagði? Hæ? Nei, hvað það? Ég ætlaði að segja það. Nei. Hvað segja? Það er eitthvað á massarinn. Auðvitað og vinstri sko þarna. Það er bæðið þarna. Þetta svarta ekki þinn. Svarta ekki þinn. Það er svarta perla verður. Harpaðjarnir það er mjög vel. Þess vegna fyrst hún eiga að vera baramessa. Þetta var ángur. Það náðist í kameru. Það er stutt á milli. Þeir eru döð að fara í hérna. Og líka hann á ekki að skalla hann inn sko þannig að hérna.
þjálfaði það stóð. Þjálfaði Káfa. Vel gert. Það bara Breiðablik og Stjörnuna. Ekki Dalvík og KR? Þau ekki með? Þú getur séð það á Google Docs skjölinu. Les með það og ég skal. Það bara Google Docs hérna. Æfa með okkur og gerði það fyrir 3 ára síðan. Þekktu þreim strákum svo aldrei komið þessu aldrei eitt og annað. Það er bara að taka blóð fyrir henni og vinna fyrir okkur og það er eitt að koma. Það spilja það núna yfir 63. Ég held að það sé stærra fyrir Ólfur sem þetta. Ég held að það sé stærra. Það fer þessi tvölið á söndan. Já. Það er snill. Góður Kristinn! Vandamálið bara það, þeir eru með Faxafló og Reykjavík. Ég ætlaði að fara tvisvar núna eftir áramót. Suðurs. Sögðu bara að þau voru hringið, ég ætlaði að fara í mars. Það er á næg, þessi aðra þegar það er ekki fast. Það er byrjað sko í okkur, ennþá okkur. Já. Og ég sé að það er hringið náttúrulega sko. Þessi er að hérna, ég bara kakka hann fór frí fyrir. Þau bara voru liðið að spila. Ég vil komast að næsta ári í þessu fólk. Bara með 2 lið og stóra strákan sem sést í fótboltanum, ekki handboltastrákan. Eða þú veist, ég var með eða þú veist. Já, keira svo fyrir þig! Keira! Já, þessi að þú veist. Það er hafa peninga og vilja. Það var þessi sko.
senast árið þetta og það er að byrja svona. Það er gaman að það er alltaf snillíkur. Hvernig er búið að ganga hjá Káa? Það þetta er líka já, ég fór á þessa leiki, ég fór á alla þessa leiki. Blokka fyrir þinn! Passa. Ekki við! Það var einhver markmaður í dag, mann ekki alveg hvaða liðið það var. Steig alltaf út. Þetta var svo áberandi sko. Það var ekki þessi ströggur. Sjá það. Það er svo góð sendur.
Bara eitt leikur. Jú, hann er örugglega búinn 10. Það er rétt fyrir 10 kannski. Getur þið kannski að það bara með sem bæti bara við eða? Nú, það er hörku vel. Ekki mikið við fyrir samt. Hann treystir að var. Ég reynir samt sko að hlaupa svolítið svo mjög að kemmt sko svona hérna stundið. Já. Það er 4-1. Þetta er framtíðar dómari. Ágústa, hún er flott hluti. Er þetta tilbúin? Já. Ég finnst að það frásum til leikast. Þú veist það átti í það og starta.
kunningjaleikur hér. Hann kom hingað svo það er já, það er svona tekur það Jónasi sko. Það er eitthvað einn vilja til já, Dragan svo tekur við að ég man ekki hverju. Tóti var bara í þetta ná sumrun eða hann var ekki. Effekter fyrir vestan. Það er svo atrið mist í bíl.
sko.
Hvort liðið að gera sér svona Hann hefði bara verið hendið, þetta er ekki nefnd. Það tekið hann sko. Allt opið allt í mér. Það svo leiðilegt. Það veit að það ekki bara 10 mínútur eftir. Það var náttúrulega hverju líður á það. Ég er náttúrulega sko ganska hræddur að það verið, mér skilst það svo stórt á gangur. Það er bara 25 minni leikir, það er ekki nógu gott. Já, það er alltaf stutt. Það er líka bara stutt. Ég er búinn að koma ofta með liðina. Það er alltaf að koma með liðina. Þetta þarf að vera helst ræðið hund. Þú veist að það er hálfleikur í bóðinu. Þú veist að þetta er þriðarsnútt. Já, ég frýs og... Rauður baróni stendur á sínum, eða barónessan.
Allir þurfa þá mættu þið með sko vestunum flott sko 3 eða 4 allar mjög góða sko en sko þá var það bara einhvers í allar með það mjög
Þvílíkur færi. Rauða barna sem byrja að líta klukkuna. Sínast að færið. Virkar ekki? Jú. Það náður ekki að rúm.